Kardom kadu kawik la so YouTube channel long kilangara do ana fans tamil la pen pinil la so video long nali tumpan update na kiwan pi mate na kithan ponji la bangke self help group atum jongsi bank account pen Aadhaar card link le pulotangte mate la non na kilia form nali tum fill up dunde pulotangte suri ke batangka la non kilongji atangka bang nali tum kilongji 6 sakcheji la so puthak si pinil nali tum afan la so video long na wan pi lo koson sila so form ka fill up nengji ma copy pia process e claim nengji ma la so puthak si nali tumpan la so video long nang than pachini poniko nali tum la so YouTube channel long jong si nang ka chong subscribe ikon la pen video nali tum share ponikon tang den non pathi ekben koson si a process ke claim nengji ma la so puthak le lang ponona la pen che than ponona Danenon puthot chithan polonang koson si la so form ka fill up ning chima la so process le lang polona kicheng sinali tum la so form la bangki nali tum la group member secretary president mari ding stamina la so form nang pili po da pen la so form nali tum print out ik nang po print out ik det siri la so form la bangki details nali tum fill up nang po kicheng sinali tum dak theklongji annexure c la pen consent letter da ke tok pondo nali tum theklongji consent letter for linking Aadhaar numbers of individual members with self-help group account as per resolution mate AOF lo lapen kichengsi nalitum ki tok nengji la bangke nalitum dak self-help group amen bang tok nang po name of self-help group da men tok nang po lapen district nalitum tok do nang po lapen district la name of self-help group amen tok ik det lapen districts da me dak tok ik elo pulo tangte nalitum saving account number of self-help group nalitum la self-help group and saving account do pulte la so self-help group da account number bang fill up nang po la pen la account number fill up ik det pen aphi la pu nalitum theklongji block amen fill up ponang po block amen jong nalitum fill up ik elo pulte dak loan account number nalitum la self-help group and loan account number bang duji la so loan account number ban nalitum fill up nang po lapen lata fill up igalo pulo tangte nalitum dak pen panchayat amen nalitum fill up nang po panchayat amen jong sabi pulo nalitum block amen le dak fill up dun stamit jogji lapen kicheng si nalitum la dak fill up tunang lang labang ke la son lo kicheng si number 1 long stamit name of a member kicheng si dak amen tok dunang po lapen destination la tok nang po lapen Aadhaar number lapen bank account number lapen customer ID lapen dak sign pinang po lapen dak destination lang bang ke la son lo dak ke sengsi estame president amen to igon president amen to igalo pulte la sodim bang president putogon lapen president Aadhaar number lapen bank account number la bang president lo personal bank account number lo lapen dak sign pinang po lapen that number 2 long la son tak dak secretary amen to nang po lapen destination la bang kenali tum dak secretary putong nang po lapen Aadhaar number ason dak bank account number personal bank account number la bang ke lapen dak sign pinang po lapen number 3 lason lom dak do o nali tum theklongjik lason bank sakhi do lapen kaprek dak nali tum la grobang bongsal grobang bong bang doi la tum dak amen tok thainang po bang kep do pula la bang kep amen stame total dak pen fill up pon thainang po lapen Aadhaar number lapen bank account number nali tu fill up nang po la fill up tang ikelo pulo tang te dak kadok ave pen 20 ando kona ne ke bangkrehini bangkri thom stame self group lasun group atum doigo la se kijutsi la bang kenali tum dak bank sakhi signature pinang po lapen bank dak verification po lang litum lapen ka fill up nangji la bang ke laan ke avilo dak nali tum puthot dak thek tulongji dak tok pondo thus signatories are to be identified the confirm to the AOF resolution submitted against operation of the SHG account submitted in the branch lapen nali tum la kuna dim pensi bank account kang puma la so branch along nali tum pidam nang po lapen hodak pidam de pin stame chokji nali tum la bank sakhi tum fan pilote jogi jala son dak thalo la so form ka fill up ning ji la bangke nali tum la so form long loma long lima la na so video long nali tum comment box long than pachini gon kicheng si puthoni lang than pachini pon thupo dak SLL group amen lapen dak district amen
lapen self help group la saving account do pulte saving account number lapen block amen nalitum dapen fill up nang po lapen loan account number do pulte self help group pen group pen la loan ken i account do pulte la so account number panchayat name amen jong sabib te block amen lapen kicheng sinalitum ladak pen amen tok nang po lapen arpu kopi arpu ma la so arpu stame dak secretary president stame la so dim dang tok nang po lapen Aadhaar number lapen dak bank account lapen customer ID dui nalitum la account book long lang lo pulte customer ID dui lapen signature dak pinang po ason thak thak si fill up on bom nang po number 2 number 3 number 4 5 6 7 8 9 lapen 10 lan nalitum fill up ik thai nang po lapen fill up ik that same lo nalitum la Aadhaar number lapen bank account number la bangke fill up dun vek nang po lapen sign stamen nalitum pin nang po lapen kijutsi tak bank sakhi signature nang po lapen bank asor dak verify po verification po dan cholo a process la bangke la si video nalitum share ikon lapen puthot nili update kilong pona teng pulo tangte nalitum la so alojong si fill up le lapen thonam de pulte la non suri ke batangka stame kilong asap so problem chedi pusi nili update bang kilong dun la ka ana hok lo ne la bang nili stame puthek thila stame la son sin nili update bang kilong lo la se la so hormu bang sel hel group atum ke claim la bang ke pe prab jin nangji jong sanali tum along lo so lu nang le lang pulote arjo hornoy nalitum la secretary president atum afan la pen la secretary president tum le chinni pustame nane benga sorpan arjo ingon la pen akit he tum duji block along stame hala tuman arjulo pulte alang litum details alam bangke nang than pechini pon ekpo pen video nalitum share ponigon la pen so form jong si nahadak nalitum area pen isivet pulte jong si nangji pulte niliphan homringo nilistame la so form bangke nang senekpo asipinia video long bang nilila short information kiwan bangla anchor lo la son update nalitum kilong versi aphan pura la so YouTube channel la bangke nalitum subscribe igra pi ko la pen video nalitum share ponikon tangde domi thakmi kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kilangara do anafans tami nilhin pen kardong